Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu zie 20 kum 2022 rimai hechu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai de lei. Manipur Magulong ge gari mpui drain nala teleu makbe ziegene nggeuki gene hedui tingchu ramme luakeu ze gari mpui luamai ze bam di de lei ze kacheu lei. Nala tew lau bi ge thikadar tew mak ziegene, nai ram gu puiki sia kam di gu mie da. Aigum tak tew zai i ramme ibe nggu lu mâ kechî dui kang. Anui gu department, zai anui gu thikadar du haimena rangchi ze, zai anui gu minister, penui zu rang mi ze rang mak tau na, nai ram pui ze, tingkum sang ne heu bam ziegene, thikadar ga na teleu da re kau ga da, nai ram pui ze, tat dau lak pia chang ziegene, haimena helung tew kam mai ra, pau video haimena hangge kap ze tei gai lei. Zai Magulong Manipur Tamenglong District Tousem Sub Division ge Magulongme gu nggeuki ge helu tat kap labe kaha ze hedui ne lonsia nibe ze, zenai kepeikeu zie 19 kum 2022 bamai ge peram kelome ne teleu gai kedai de lei ze kacheu lei. Hebei kak tew pua katembau. Tak tew ra saube pa geuki ge. Aize pe peipeu da. Apa geuki, kadau lu bui de lei. Zai Assam Silchar ge nggeuki dilangbe Barak nggeuki kacheube ze pebâm kechâm châm ge Assam ge tingrui beibe ziegene nggeuki di hang ze pelane hedui ze ntu hang di de lei ze kacheu lei. Tingtie aize Barak nggeuki ze aigum ze hedui ntu hangme lei ze kacheu lei. Kagene hemai luke Assam ge pebâm kechâm châm ge tingrui beibe ziegene hedui ntu hang ze pelane Silchar ge Barak nggeuki dilangbe bam ze hedui di hang di de lei ze sa lei. Zai Nagaland governmentme ne sa ze interstate check gate sau ze mâ kedabe gate ramme, policeme ramme gate ge ka ze gari wang dezaine tew nsau ze check tewbe ze close tew kam ra hangge decide tew gai ni lei ze kacheu lei. Nagaland check gate ramme ge policeme ramme ka ze gari tew nsau lu ze rangkâng kie tew zai rangkâng sa tew zai rangkâng demand tew tew ze bambe ze kie kesang dibe ziegene interstate gate sau ze mâ kedabe gate check gate leina close tew kam ra hangge Nagaland gu governmentme ne decide tew gai ni lei ze kacheu lei. Zai Assam ge heleu'mpoine peting kum 15 ka nzenai kepeikeu zie 19 kum 2022 bamai ge Dibrugarh Brahmaputra nggeuki ge ngaikeu ze chai di de lei ze kacheu lei. Chi Brahmaputra nggeuki ge ngaikeu ze chai dibe puibe zi Deepali Karmakar ze kacheu de lei, zai pa bambe bam ze Maizan Tea Estate ge bam ku lei ze kacheu lei. Chige bam ramme localme ramme ne sa ze Deepali benai pe sipui ze chi Brahmaputra nggeuki taige tatpat ku lei, teki ruapat ku lei ze kacheu lei. Kagene loke gene nang kape ze chi Deepali kacheube pui ze pe pî chai pai lu ze Brahmaputra nggeuki ge ngaikeu di de lei ze kacheu lei. Chipau luage pe sipui lei ze pechu nga ra ka de lei, kagene pe sipui lei ze pe ba tei gim lak ti ze Deepali kacheube pui ze chi nggeuki Brahmaputra kacheube ge ngaikeu di de lei ze kacheu lei. Dibrugarh gu policeme ramme chize chî lu bu luage spot bamme kelo ze wang ze Brahmaputra nggeuki ge chi Deepali kacheube pui du ze peu de lei, kagene chuna riâ changbe peu lak lamui rei lei ze sa lei. Zai Brahmaputra nggeuki hedui sung zai hedui lobe petâ ze chuna 105 meter ge lo ze lamui lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge henai kum kum 2022 lungge plastic teitatewbe ze teitatew ta lui sui ra hangge plastic pollution ze namkam ra hangge tew gu de lei ze kacheu lei. Aize state ge plastic teitatewbe ziegene kedei hang du sia zai hedui hang du sia zai ziemmena ringting hang du sia zai hekau ringting hang du sia lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur ge aize plastic polythene kero, plastic kero teitatew ta ra hangge rezie kai gu de lei ze kacheu lei. Aize Manipur state ge kedime zai pesuitewme ramme ne pe sie hingde kai nibe changge plastic châugume ne aize teitatew dai dizai na pechu kum 5 bang gu zai airunne mak ze kechak rangkâng lak 1 tu pa nzua ra nang gu lei ze kacheu lei. Manipur state ge plastic ramme teitatew ta rabe hanggene kedime ramme wangdui ze cabinet meeting tewbe ge aize kum 2022 ge plastic kero ramme teitatew ta ra hangge penui ne samram keu gai zai pe sie hingde kai de lei. Chipau ziegene Manipur ge Zeme bam leine chi ra hangge anui nting ze lung ra de lei. Aize nangnui ne plastic kro ramme tei tat tew dizai na nang chu kum 5 du bang dau dui zai airunne mak ze nang kecha rangkâng lak 1 du nzua ra nang gu de lei. Chipau ziegene anui Manipur ge Zeme bam leine chi ra hangge chai ki tatpatbe ge zai kecham chambe pebam kecham cham ge anui plastic kro ze tei tat tew ta ra hangge haimena ze rangchi gai kedai de lei. Zai Tripura, Mizoram, Meghalaya, South Assam ge hemai luge tingruibe ziegene gari taudui hemi taudui ramme hereu di zai airunne mak ze reheu du hereu di de lei ze kacheu lei. Hemi taudui zai reheu ramme pung ra hangge tat ra hangge zai pungwang ra hangge tingruibe ziegene gari mpui ramme rui nsia kam nibe ziegene tew nsia kam nibe ziegene hedui nei ne te ze West Bengal, Bangladesh gene reheu pung ra tew de lei ze kacheu lei. Zai Tripura ge petrol benai diesel chamkeu dibe ziegene tingrui ze hela pung ra tat ra hangge zai pungwang ra hangge pungwang chilak dibe ziegene zuame je nting ze zua ra hangge rang gai de lei. Zai Manipur benai Mizoram ge du tingrui ze gari mpui ramme hemei ne meinam gai dege petrol benai diesel ze kelo ze chamkeu di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene governmentme je aize petrol benai diesel ndeu hangge rehei gai ra rang gai de lei ze kacheu lei. Zai Haflong Dima Hasao District benai Hojai District ge namai luge tingruibe benai hemei meibe gene gari mpui ramme mei nsia kam dibe ziegene ziemmena ramme tanrui chilak dibe ziegene Indiame gu Air Force gari limbe helicopter gene ketew sak ramme relief ze pei de lei ze kacheu lei. Zai India mpuibe zi Nikhat Zareen kacheube pui ne Thailand mpuibe zi Jitpong Jutamas kacheube pui kg 52 kau ze final kantabe ge dui lu ze heleume gu boxing kantabe ge pa ne Women World Championship gold medalist ge Indiame zi hanggene dui wang gai de lei ze kacheu lei. Aize boxing final Women World Championship kantabe bam ze Istanbul gene kanta de lei ze kacheu lei. Zai mâ kechîme ramme ne sa ze aize monkeypox disease kacheube hezo nra ze leumenai heramai keke ze ngau nrai ze ngua gaibe ne du keke dage la gai dau dibe lamui lei ze kacheu lei. Aize monkeypox hezo nra ze England gene perailang kau de lei, zai chuna country rim ge patau dibe ze Spain benai Portugal ge du patau de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene mâ kechîme ne rang ze aize monkeypox virus keke dage nde ra hingbe ziegene heleu rangme keke ze nguabe ge nting lau ze rang gai de lei. Zai Tamil Nadu ge police gu custody ge mpui nung ze policeme mina hang medaime ne tew keleu beibe ziegene torture tew beibe ziegene mina hang medaime policeme je police gene suspend lu tu ni de lei ze kacheu lei. Zai chige suspend tew tu nibe ruge mpuimi women constableme mina hangchum zai SI sub inspector mina hangkat pelane mina hang medai aime bau ze Muthiapuram Tamil Nadu police station gene suspend tew tu ni de lei ze kacheu lei. Zai mâ kerang gai ra hangge chaugum dage news update tew gaibe ze notification wang mak ze bam dizai â nangnui WhatsApp group ze join tew dau dui lei. I comment section ge rau lu ze pin tew gai gu lei, chige nangnui ngim lu ze WhatsApp group ze join tew dui lei kacheube ze nangnui haimena suage rang gai de lei. Aigene namai kepeikeu zi 20 kum 2022 rimai chu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene to de lei.